Mae yna canlyniad I fewn yn rhan gogleddol y prif gylch gyda'r ceffylau Rhanfrid Cymreig. Mr Johnson sydd yn beirniadu ag 1-5-1-8, sef Miss Di Nicholson gyda dibyn Miss Congeniality sy'n ennill o dosbarth i'r Ebol, Eboles neu Adfach Blwydd. Na fydd ddim yn eiddfedu dros uchder o 148 centimetr. Allan o'r march Cusp Dimension wrth gwrs, Rob, sydd yn un enwog iawn. Odi, twli anifeiliaid da iawn, fel welwn ni tu flaen I ni. Wrth gwrs, yr adran cyffylau Rhanfrid, mae'r cyffylau Blwydd yn cael ei rhannu i'r ponis a'r cyffylau, so y dosbarth y ponis oedd hwn. A ewn ni mlaen I cyffylau Blwydd, ond ceffyl bydd hwnna ddim poni yn dyfe.